Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi hari ini gue pengen mukbang durian. Itu hari enak banget kayaknya. Enak banget. Semoga gue baru bangun tidur. Ya langsung aja kita makan. Langsung makan aja. Kita cari yang kecil dulu. Ini kecil nih. Ini dulu. Chan. Karena orang rumah tuh sebenarnya gak ada yang suka durian. Nyokap gue gak suka, babi gue juga gak suka. Karena suka itu emang gue doang. Dan gue kayak jadi nomplok gitu kan. Surgawi banget. Apa? Cuman ini dikasih kakak gue. Atau kayak abang ipar gue tuh, maksud suaminya tuh kayak itu udah dapet dari mana, tapi banyak banget gitu loh. Tadi full banget. Chan. Ada yang besar. Itu bener seru banget. Chan. Bener. Sumpah enak banget sih kalau masih bisa makan durian setiap hari. Juga hangat lagi tuh. Kayak jadi makan pokok kali ya. Ini gak boleh. Ini enak banget. Coba. Bye.